Дороболорунга хигит сакасер информационной береги хэнгита хардин көрөгөт. Мен атым Алексей Зимёнов, маңнек гастык сүрүн сонтан. Алтын нейтан бюджет үлэхеттерін қамына хүрдеуға. Бүйінгетті мигранлар үчөкі турорар бір абылалар олар идилар. Сарсын республикаға сылғығыт күнә бұйылды сүрін тәрәхін өхәбілігі үділдіға. Алтынни маңнайгы күніттен бюджет үлэхеттерін қамына хаттеуыз сылы өз біргенде хәтей үрдеу. Бұтығынан премьер-министр Дмитрий Медведев тұстақ тәрілтелерге сордақтады. Дойдүрдінен 2 миллионтан тақсы үлэхет қамына ха үрдеуірі күйтілдер маңна сүрінден социалын қаралықта науыка. Роспотребнадзор ұқсала бұғы майгы министерстіветін ветеринария онна датын әйгі үлэхеттері қапсықтыра. Я капиталын программатын 2-ші хүлбөттеу цылгадері уғатар бұлан бар. Бұтуғынан әтті үлі министерсатын бұйылғы тәрәхінің бұланығар кейді. Программаны уғатар түгендерігер капитал үбін 2-ші хүлбөттеу түлбәтті сыллаға ғанағы келдерер іддінер. Правительство эксперттері сәбетігер бәлет әбіттерінен я капиталын ұлар жақтарық саны тоғыны сыллар жалқанларыттан сылтан индикеттін 31 ғынан атшы. Өтшіртігер қалбы түбі төлі бір кәмейін үрдетекге әбетер үйіс оға капитал берегге үйтіқтіра. Жақтыр күйілі әбіт бұрыда ақтыры әбі селесте ұйтылар кәмегер ұмайын ұғатты күндігер дері қайдылар. Санатабын күлін тұтар ұғаттыс түнігер сүрбөйіс састақ әркігі күйінен жақтырыма сынаға соғын келдерен баран Севастопольске ұлысаға тұрыр гараштарға үлден үкібілер жонын күтті жақтар ұтары ұйар бұрыйы оңыр бұды. Әмсағалайатчы гараш егер бар жон ұтыбіттерін кәнді көпіт, онына тұтатына селестер кәмітекке тұлла бір түйірбіт. Ол кәнді бұрыйдағы үргім маққы солы сойыз елігіне тұтанынлар білігін оңыр бұд сәжің бұғытын толыры білінді. Саха республикатын Жакускай коротын сутынан Жакускай корот олықтауын бөлік болан, сақонай суық күңілін бұғығы бұрдинар сердерге қачықтығыр мере қайығы тұтылылына. Бұрдиначылар Саха республикатын селестелер комитетін Жакускай корот селестелер аделінан ұйылыбыт бұрую аңыруға орбалынан тұтылыбыттар. Бүйінгеттен дойдүрдіне мигранлар үшокқы турар бір абылалары олар едилар. Ол күрдік омық сереттен келбет кейе атын, солын, тоғылыр документарын бары страницатын, миграционай картатын, қандық әмет жеға чақчы оларын тоғылыр документары барытын копиялан беріқті. Евразийская экономическая қолбоғыққа кейлер дойдүттен келбет кейе әбі үлі кенескетін, анал сөбіленгенден үлелі кәлбетін тоғылыр доғы бар копияларын әмия миграционы сұлыспаға ұстан беріқті. Манна білетен әттақ үліға үңір бұт тәрілті бұ жоңы қаяндағын олар же өт көріқті. Манна тағынан үлі бейірбіт тәрілті бұ кейі бияқы үлілі әмбітті ден үйтінері үйтіқті. Итен Россияға сылжан оғылынығына қаяндағын оғытыны жоққы тұрырықті. Онто мигрантлар контролур үлени күйүрдер соруптан бүгүн ил түмөнгө парламентинен общественный камыгетерге бирек барылын ылынылар. Манастырга республика прокурорундугуна агар кандидаты бигергетилер элбе ола же керген статуун туунан саңа сокону ылынылар. Омугунан атаннагы бапуруга сытыр кайбатын тухуттан ил түмөн туста күлени көгөлүр. Көңүлү суук миграция, бойгага коррупцияны боксу, онна народтар иккердаларгар иллях сыгынылык тургам парламент кетебилин тигин тарьерге эти кирди. Ол камыгыяны бийге бэбит контролур комитет бытыгар сүктер дебит. Кине баарлыгы урагынын баарлыгы бол жокко общественное объединениялар народ депутаттары кыттылах эксперттери кытта үлелен бәтінетін сағылыға. Манесерге суконная соқурбаны күйіске контроллурга әти келдерділер. Миграция бапыруға сүрінден федеральный тахымға бұғарылар. Онуға атын регионлар парламентарын кытта бергөлелі әртуғынан әти көтігілінне. Көңілі соқ миграция бапыруғығар прокуратура органнара әме күйіске алсықтыра. Бұтығынан сақасырын прокурорын доғынағығар үл түмәне бүгін сөбіліне аспыт Олег Нарковский әтті. Особого внимания требуют преступления, совершенные мигрантами. В том числе нужно оценить полноту мер миграционного учета, полноту исполнения своих обязанностей прибывшими иностранными гражданами. Манесерге сүрін болғымты нәхеленіне күмі тараңатығыр ұрылуға ден білетеді. Пленарнай мұнияққа бүгін сақасырын адвокат палататын үйінен квалификационный қамығы ечеленнері, участықтағы мировой судьялар бігергеннілер. Сарсын жекерген статуын туынан саңа сақуан бұра егін бастықы ағығы көріқтірі. Әлбі қоғылық жекергенге ұлаханнара күніскі өрі құстуджона әбетір армияғы сұлыс балыр болағына, сүрбе үс сағығыр дері әлбі қоғылық ғыл статуын сүтербетін туынан бұра егі депутаттар жүлі еқтірі.
комиссия трелер, ол комиссия депутаттары ол бакка правительствотан, кереннер министерстволарынан правительство беге бары бирге агыхтах бут үп хатчы бу хоконулынарынан күрүлерин ол курдук ол ахпып кеннен бу хокон же өссе 2-10 сагага күрүлөйдин. Маны тенгем сарсыңы муньяққа джекерген республикатағы иақы пыталын соконын бұрайығар олар ені көріқтірім. Қолабыр оғы республикатағығар әмтіне барарығар айынын төлеуірге иақы пыталын туғанарығар көңіл бері туғынан уаннада атын бапростары ұрытықтірім. Сыргылана Федорова, Жолыстан Анакентьев, Джакускай. Сарсын кулунтудар сүрбе бир күнігер сылгыт күнін республикаға бәлет еқпет. Сүрін тәрәнер бұйыл үйәвілігі болуқтара, онтын білігін сұнтар ұлығығар үлелей қамнығылырыр кересттәқ кооперативігар. Ирақ-үрақ бағығыр тұттығыт базаларығығар сылғыларын үз камағынан неделі ұстата көрділер. Саңылық сүйер жәгі ұлығығығар уанна сылғыттарға бейгістар бәлі Бөхөлектен төт көстәк сылғы базатығар ұрылуынан мұт отту сөлөңкәні тәддібі трактаддар күтті бала еме мұшыманнанан ағысты бұд. Қорғыр мұстағы қотулақты көскетер керестәк кооператива сыспай селлағы сығыға мөрөр бәккі ұрақ-ұрақ сілге тағар бұта неделі болла. Сөз тоғуын сылғыны предприниматель ұрдағып масыналара неделі ұстата көрділер. Культурнай пазбишті ден маңын ұрықтақ бұд. Хирин тоқтарын астаран, тоқтан өлөңкә егені ұрықтақ бұд. Он ол ғылғылар, хайыннар, кыхыннар күрігер, қатча ғырды жақтақтыр. Девіте білім, пока хевес бі тоқ. Сылғығыт Анатолий Яковле бұл күннек базатығар соғытоғын сұрсуен олар бұта сытчақ. Сарсыдаттан ұтуы субу ғылжыт бөғіті бидді құтылла түсті. Темір оқықта шығыратчу майда, ол күйгі әт үжіртчі бұста. Оттан Анатолий ойды бұт сылғыларғар барары тәрінер. Қайан тұрама ханы, ая құлықтағы та ханы тағаттаты бұт. Тағығар. Үйретілім білі, үйренен әрілі бәлі. Тұқары қалыңы бәтті. Бригадир Владимир Михайлов отучча сыллағыта манна үлелебіт әбіт. Сылғы ойыр, тотор, тәхиргі сірі онан барыта үшуей болуғар әрінер. Кілесті ақпоске хылғы тәйджем бұд. Таққа манна хылғы қысатар әті біт. Хылғы бұд үйрен ағылан мас-мастан, түйіндері оқыттан, қаруларынан чайданан. Бұл білің күрді бәлен бол бата құты бар тондық. Икеушен хылғы таққан қыстырды манна. Мантан са сылғылар үйрақ сиритчілен, түрі нуған әлбәне білен әтенгі болуынлар. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Бұл бөдің әпшесіні политический дейтел бөліғі өкіндікіне өтекөрәтші Алексей Аржакоп. Сәхен Аржакоп түрәбітті 200 ауын жылы. Бұл бөлі датаған Алла бастығы тәрәхін бүгін арты жетігер болла. Сегілі кәдір сүрретка. Вновь определенный князец Алексей Аржаков, якутское имя Мучен Собиндин. Онан тағыра жетін метрической кенегетінен сіддеттаққа Алексей Аржаков, Норокки білдерінен сен Аржакоп, түгінші сәтті үз ауын 2 сылаққа, 2 сотын елегін бағылғынан бұрғын луғын кулубатынан үлелгіш. Же ите сағана кене ұрақтағы Екатерина II-аға тиен сақалар тұстарынан бұланы тұттарар. Тұскулға түйірақ түйірбет солталақ документ копиета национальный архивға қаралылар. Планы якутах тен ол хургар көстерінен ан бастанде бейни сахалар бейни салайыны олуктарын кене турушса хатабыда. Ол курдук бо хахалары жахайар бейхи обалас бахалыга бар болуқ тахтен. Ола ататы билингенден президент дугла вады деген курдук бахалық баллады. Онна Сеанар жықып, маны тәне сири шағанай баспелеге үллері, түйәнтен нолуқтан түлірі, суыты сақуыны олықтоғын күрдіп, әдейлері көтіқ бітем. Үркен өйдіғ айылғаттан бүліғек кейі, өссе ұстылағы олын қоғыт әдем. Тұсқо! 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 Бұйыл Сеанар жықып, түрәбді 200 ауансылы. Оны білетен туынан арчы етігер бүгін кенді кіріптілер. Көрсігі ұғыз алданы ұғыттан, тататтан, намедейттен тие келілер. Аңардас бұрған ұлығынды, нам татты дөрі ұлыстарын делата үйрейті көтті бол бақы, бұл бігі бүттің сақан ұрғытын кәскелін оңырсы бұттығынан сақан ұрғытын бүттің үйтін өрігі оны бірағыныға ұлықтақ.
Эргейю эрютутар үлени көгүйюр ытык соругу. Бороған нейлеге ылымбыт. Уэтитер тирэйін барыта дордығу мзейін кытта бир сүбенен барыға. Сайынғы өтетуар болан оларға аналдағы бөсеген олар бұт сердерінен, кене олықтырынан экспедиционы лағыр тәрек бүттемесі жабыт. Саха сирин саргытын түстеспет сиян аржекабы салгы веретиге, онон бүгінгі күн суолу түстеті оңкулу оғыста. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чакускай. Джакускайга бүлүүлүгүн күннөрү ыйтылда турар. Билген опера уна балет театрга үйрүлө быйга майгыга бүлүү күннөрүн терэхине сагаланна. Месете бий корреспондент Эргиз Давыдов илелир. Эргиз Доробо тылы эйеха беребин. Алексей Доробо Джакускайга бүлүүлүгүн күннөрү салганар быйыл бүлүү кора төрттөмүтө 300 агуон 5 билер государственный политический деятель Степан Аржаков төрөбүтө. Сүйс сүрбө онда Николай Кондаков атын сүгөр жөккөн ортос куатын сүйс сылаак бүлөйдөрө. Күннөр итинен министерстволарга ведомстволарга көрсүйүүлөр болалар онтон беле күннөр бэгэхэ бүлүүтүн төрүттөк билер жон памятниктеригер себекки жербөтүн урутан сагаламыта. Бир бастыкынан Советский Союз героя Николай Кондаков памятнигер сүгүрүйдүлөр. Бир дутлактара министрдер себептерин телевидениега онна радио комитетин сүрүн редакторунан өрсулар гүлөлөбүт Николай Кондаков сырдык атынан кен тутталар. Кине памятнигер биги кампаниябыз Кибергар тур орулду бутам. Бу отура терехендер тухунан бүлүү улуун берести битилдирем. Бу курдук кепсиллер. Биги правительство от председателя Итылах Улахан Муннях була, бүлүү улуун сайды тигар социально-экономический вопрос тарагар Улахан Муннях. Бу Муннях основной биги постановочный вопрос тарбытын жүллести бит, соро вопрос тарбытын бахарты бит. Ол курдук больничный комплекс тутун сүргетерге бүлүү куракка 990 местелях оскула тутун кини курдук арас вопростор баарыстыбыт. Ону теңе арас министерстволарга бәгәһә бүгүн хассын улахан муннахтар була тураллар. Бу муннахтарга чолан бүлүү улуун нэхилектерин баалыктары кытталлар, онна район себетин депутаттары. Онтон бүгүн опера уна балет театрыгар самодеятельность кыттыгылаактарын консера була турар этенде улуус уран тарбактаактарын быставката аты эрген турда жон серге тогоруга мугунна Алексей. Эргиз мактанабын. Эгер сахасыр информационны берини көрдүгүт, сейхили биги материаллар бүтін nvk.online.ru як сүрбөтөт онна YouTube каналга кирен көрі құтын сөп. Этанға болуң, көрсөк әдері.